Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Apni khan bi sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Moi bi bhal ase. Aji tak Isor morom pra apni khan opor te moi bishi din tu video loi kena aha nai. Etu tu moi bishi busy hoi kena etu loi kena ahibole para nai. Hoile bi aji apni khan la opor te ekta video, bhal video etu loi kena ahi ase. Etu tu ki ase koile, this year 2024 Christmas etu host kura la tu koile Pangzen Morung etu ase. To etu jaga te moikhan bhat chat khabole nimite deacon khan aru VIPs khan aru ki busti busti ke dangor manu khan kiman ase etu khan mati ase bhat chat khabole. Aru etu apni khan ke etu moikhan kha la tu kinika ready kuri ase aru moikhan la Christmas host kura jaga tu kinika ase koina etu khan apni khan la opor te sob dikhai dibo aru moikhan la decoration khan bi apni khan la opor te sob dikhai dibo. To skip na kurina sabi de koina etu janai di ase. Etu ase, wish you a Merry Christmas. Etu ase 2024. Etu ase Pangzen Molong. Etu ke kha lua khan pura ready kurina ase. Etia aru moi etu pang, etu moikhan busti kotha patu etu ke pang mati aru Konyak kotha patu pan mati. Etu pan la president khan logote kotha kuri dibo. Etu khan apni khan bi shortly etu huni thakibi. Yate cameraman apni bi sabi, yate ase, wish you a Merry Christmas 2024. Etu ase Pangzen Morung. Yate host kura la ase, this year 2024 la Christmas tu. To yate kha lua khan bi yate pura ready kurina ase. To apni khan bi sabi, to ahibi jabo. Etu ase Pangzen Molong ase de etu. Aru yate manu khan buhibole la ase, VIP khan. Aru yate ase kha lua. Aru etia Pangzen la etu Molong la etu president khan te log pabo, tahan logote bi shortly ekta duita kotha moikhan etu jani lobo. To apni khan yat etu ase, Pangzen etu Molong la etu president, to tai logote shortly kotha kuribo. To ahibi. Aise de. Bhale ase. To buhibo. Shortly ekta duita kotha kuribo moi jun. Firstly, apni yate la Morung la etu president ase na? Hoi, hoi. President na? Hoi. To acha. To etu puila puila apni khan kinika forefather time te bi Christmas khan tu lui kena aise na aha nai? To bishi thanks di ase, Mister Tingyo. Aji Christmas nam de enaka aha tu bishi thanks di ase apni ke bi, aro sa khan de bi bishi khushi pai ase. Ami khan tu bishi time Christmas noloi kena thakise, lua tu loise, hoile bi etia moi khan lua piche te 37 years ena hoise. Aji enaka lua laga tu moi khan sob majority hoi kena ekbar tu Christmas tu lobo koi kena public aru Morung khan sob majority kuri kena enaka kotha milai kena enaka aji enaka ahi ase. Etu nimite aji 2024 nimite moi khan sob preparation kuri kena etia mo duita, gauri ekta, goru charta enaka marise. Aro etia moi khan bi sam de kali nimite nohoi kena etia toh sam de bi ekbar VIP khan mati ase. Ena kurina moi khan sob enaka preparation kuri ase. To aha nam de bishi thanks di ase. Tingyo nimite bi sob manu taila channel de bi thanks di ase. Aro subscribe kuribi morom pra. Etu karne ami tu Morung president ekta ase. Saile tu olop boka nisna thakibo, hoile bi chokra nisna, bura nisna enaka thakibo pare. Hoile bi ami tu chokra ase. Bishi thanks di ase sob manu khan de. Acha, to yate busti ke tu Molong tu kiman ase? Morung tu yate charta Morung ase. Ekta tu ya, etu tu Pangzen ase. Etu tu Ang laga Morung. Ekta tu Wangamjong koa laga tate side te ase. Yangamjong ase, Longtongjong ase. Charta Morung ase. Acha, to charta Morung ke population tu kiman ase Natsia busti ke? Apni khan Christmas host kura time te etu manu khan ke mangso khan tu kinika dibo aru khelauna etu kacha ke dibole ena bhabna kuri ase apni khan? Etia ami khan bhabna tu pakai kena dibo. Sob manu eki logore khabole karne. Etu population tu 3000 something enaka ase Natsia te. Hoile bi kali out khan kiman hebo najane, 5000 bi hoi jabo pare, 4000 bi hoi jabo pare. Enaka laga system te ami khan preparation kuri ase etia. Acha, to kali bi, kali tu main wala khelabole ase na bhat chat tu? Hoi, kali tu main wala khelabo. Etia tu VIP etu laga mati ase. Etu etia tu sam te tu enaka khelai. Acha, to kali khan nimite bi, kali khelabole nimite bi thik pra prepare kurina ase na kha lua aru mangso khan bi? Etu sob already ase. Kali tu sob manu khabo. To thik thak available kuri kena etia tu enaka rakhi ase. Thik ase, to khushi paise. Guys, apni khan bi tai para koa tu huni thakibo pare. Mo duita, aro guru tinta, aro guru, gauri koina ena morai ase. Kha lua tu khatam nohobo koi ase. To etia VIP khan kha lua aro etu khan pura dikhai dibo. To skip nokurina sabi de koina etu janai di ase. Yate ase ki, kha lua arrange kura jaga ase. Yate pani para shuru kurina ase. Thik ase, tahan nakha agey te moi apni khan osor te pura, etu orange ase de. Etu orange ready kuri ase tahan khabole nimite. Chalo, khuli. Etu ki ki ase? Etu akhuni na? Aro etu kuchu la pata, aro etu tita guti na? Etu. Etu mohan bosti kotha para etu kiru ba mati re, apni khan kina mati etu kona para etu. Etu ba aro etu chana khan etu mix kurina bana la ase. Etu tu local sabji ase etu na. Etu olop tenga type te ase. Etu guru aro mo khan la etu mangso lote banai le bishi taste ase. Aro etu tu dal na. Aro etu bi etia la same ase na? Tenga wala na? Etu local bhat na? Wah. Oh my God, amazing. Etu bi local ase toh. Yate ase chukri duita. Olop kotha koi na. Iman toh bon nakuribi na. Aro mohan etu pata thali na, yate thali na khawa. Mane etu pata tu yate thali dina, tahan ke khilabo na. Etu guys, mohan bosti kotha para etu kuru chap mati de. Apni khan bosti kotha kina mati etu? Etu jaga te ena bonai kena, tate bhat olabo, aro sabji olabo, mangso tate rakhibo. Tate kurina, already kurina. Mane etu tu one use ase na, one use nimite. Thik ase. Local one use. Pura prepare kurina ase, guys. To yate manu khan bi pura jama kurina ase. Etia bishi bhag toh aha nai. Hoilebi tahan kha lua la etu style khan bi pura dikhai dibo. Yate chukri duita bi ase de, single thaka khan manu khan kobi, moi ke comment te koi dibi. Aro etu ase mangso baba. Chutu mutu mangso baba. Ei. Etu tu bura hobole time hoise. Etu ase morung bitor ase de etu tu, guys. Aro sabi, pura ready kurina ase. Etu tu kacha ase de. Na kacha ase na etu mangso tu. Pura kacha na. Yate etu mangso tu etu ena chali kiba banai na rakha tu koile, mohan alag khan dustbin khan hoile etu pura mangso rakha la ase de, sabi. Etu mo la ase na, na guru la ase? Mo la ase na, mo la mangso ase. Etu sob, aro etu mangso, aro etu chamra na, mohan bosti kotha hokhon koi de etu ke. Etu bi mangso, etu tu hati na thaka jaga. Aro etu tu pet na etu. Aro etu tu kulija. Aro etu bi kulija. Etu taxi khan bi sabi. Sai. Sabi, etu taxi tu one, two, three, four, five. Etu panchta ke banai ase. Etu tu ekta ke banabo, ekta olai dibo, pakibo, olabo, olabo koina ena change by change bana la etu ekta ase de. Aro etu apni khan mora la etu matha khan ase na nai? Ase, ase. Ase na? Etu mo laga matha ase. Etu? Oi. To aro jawole na paro na? Jawole olop diktar pabo, kile joi soi bishi ase, taxi sixi ase. Etu ase mangso la baba, uncle. Baba ase moi. Etu laga, etu to mangso laga in charge ase. In charge ase. Tai moi loi ase. In charge moi loi ase. Langtun, Mister Langtun ase. Mister Langtun ase. Aro etia moi laga naam to. Ekbar sai kuribo morom pra. Etu to hati ase. Etu to dangor manu khan de di. Sai kena, bura khan de. Enaka dia laga. Ami khan de custom ekta ase. Custom to bura khan de etu mangso songso hoile bi etu hati sati ki ki thik thak bonai na enaka di. Ami khan laga custom enaka ase. Etu Naga laga custom enaka ase. Guys, moi para tak tu matha khan bi pura dikhabole koshish kuro. Tahan koi ase ki yate joi tu iman dangor dangor khuri khan jolai na ase, jawole naparu koise. Hoile bi moi tu apni khan opor te dekhai dibo tu mon ase. Hoile bi moi jawole nimite koshish kuribo. Yate aro etu ekla nohoi, mangso tu tate bi dikhi ase, aro yate bi pura mangso ase etu. Aro sabji khan bi. Aro etu tu aji khabole la na. Etu aji khabole la ase na? Etu pura ready kurina ase. Moi chupu chusti ba matha dekhai dibo de. Sabi. Etu matha ase. Etu tu guru la matha. Aro etu mo laga. Aro etu bi mo laga ase de. Mo la duita ase niki, I think. Oi, duita ase. Sob tu dikhibole napare, kile mane etu dhunga bishi ase. Sabi. Etu tu koile, mohan la custom tu ekta ase ki, raja khan tu ang khan tu koile bahar te manu kot jaga te khai, etu jaga te nakhabo. Yate etu ghor bithor te yate khelabole ase, etu ang khan la kha lua ase de. Yate pura ki ki ase? To khuli na dekha bro, ki ki ase? Etu alu na? Aro etu? Chutney. Aro? Sabji. Aro tate chutney. Aro? Tate bi. Akhuni. Akhuni chutney. Aro tate mangso. Etu kila mangso ase? Chicken. Chicken mangso. Etu ang khan ke dibo na? Thik ase. Thik ase. Iman bhal para prepare kura dikhi kena bishi khushi pala etu janai dise. Pangjan khan ke bi. Aro etu khaile bi khatam nohole la ase. Tahan la kotha hisab ke tu duita tinta mo, guru etu khan morai kena ase. Panchta, choita morai kena tahan la kotha hisab te tu. To yate pura preparation kurina ase kali nimite bi. To sob dekhai dibo. Yate sabi manu pura ready kurina ase. Yate khabole la etu baki ase. Mangso baba. Aru yate boha tu hoile council chairman aru secretary etu khan bohi ase. Aru tate tu hoile Assam Rifle one bosti ke thaka khan etu dangor sahab khan bohi ase. Aru tate tu hoile pastor and family tate tu. Aru yate tu deacon khan aru volunteers khan aru VIP khan etu khan bohi ase. Yate loi ase kha lo. Aru etu tu pastor la wife ase. So, yate kha lo tu enia khai ase de, guys. Hey! Sabi de. Ha, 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 ha. Enika preparation kuri ase de. Yate tu hoile etia koa nisna council chairman aru secretary yate tahan char panch jon boha aru tate tu hoile table te boha tu hoile mohan bosti ke Assam Rifle khan thaka etu khan Mizo aru tahan la sap khan ase. Etu ase de mohan la etu Pangsan Murong ase de etu. Phalai. Oh, phalai. Oh, phalai. Hey. Sab bhat bishi na lobi. Cho, cho, etu moi la sari ase. Ay, ay, ay. Thik loi ase. Kha lo to. Etu. Abhi bhat tu nai nai. Etu moi la bosti la youth director ase de. Etu sai youth president ase etu. Sai. Ma, moi sabo. Aha. Koi mangso to? Diai nai ta. Kaka. Anak lai itu anak sa. Bhal ba khabi de, sir. Eku kobo. Chila age te tu iman hala kuri thakise, etia tu video loi ase, kotha tu noholai koise. Bhat mangso tu kine ase? Ball khilibole atu ina di phasi jai. Ina tu main road dikhai ase. Bosti la Assam Rifle khan ase de etu. Ball khilibole ina di phasi jai. Bhat bole karne na. Amni to Chang koise na, sir, na? Oh, moi Chang ase. Chang manu. Ha? M Jo. M Jo. M Jo. Chang manu ase de etu. Chang no M Jo. Chang M Jo. Chang no M Jo, M Jo. Kina koa? Chang no kobo lage, M Jo. M Jo. Eastern Naga. Aye. Aro tai bi same na? Same, same. Thik ase. Moi khilibole, football khilibole aro. Jita bi jita nai, harai jai. Simi de haraise na? Thik ase. Bhal ba khabi na? Chalo, chalo. Thank you. Hat thola la style bi sabi. Etu bamboo te, etu bamboo na, piche side para ena kati kati na banai ase sabi. Aro yate ase sob tu control tu etu dikhi na tai khola tu. Aro tate para pani dhalibo etu. Sabi, sabi. Oh, etu tai dhali ase na sabi. Aro etu ke one, two, three, four, five. Panch jon manu la capacity ase etu.